Assalamualaikum teman-teman, ketemu lagi dengan Dia Channel. Sekarang saya mau coba menghidupkan mesin cuma dengan kapasitor. Gini caranya teman-teman. Kita buka relaynya dulu. Sebelum melangkah lebih lanjut, kita cek dulu apakah mesin ini bagus atau enggak. Berarti bagus, semuanya nyambung ya. Nah sekarang gulungan yang ada di dalam kulkas ini kontak bodi enggak, kita cek dulu. Ternyata enggak ada. Nah sekarang kita ambil kapasitor. Yang penting kapasitornya masih bagus, masih jalan normal istilahnya. Nah kita cari kabel. Nah ini kabelnya. Ini ada tiga kaki ya teman. Yang kanan ini running, yang ini starting, dan yang atas overload. Seperti ini overload. Nah kebetulan kabel ini ada 3 lubang saya punya. Caranya begini. Ini kabel strum ya. Kita satukan di sini dengan running ya, dengan satu kapasitor. Gini. Nah, strum lagi untuk overload yang atas ini. Nah, yang starting ini nanti ditempelkan di sini. Setelah mesin jalan, kita lepas. Kenapa begitu? Sebab cara kerja relay ini begini. Lubang ini dengan lubang ini nyambung, teman-teman. Tapi kalau kena strum, dia akan putus. Jadi mirip dengan kapasitor. Makanya kita bikin pakai kapasitor. Nah, kita masukkan ke sini. Nah, kita cek dulu. Nggak usah isolasi ya. Nah, ini nanti nempel di sini. Setelah mesin jalan kita lepas. Paham ya? Coba kita jalankan. Ini tempelkan dulu. Ini setelah mesin hidup kita lepas. Dengar ya, tuh. Itu teman-teman. Kita ulang lagi ya. Ini kita buang strumnya dulu.
pertama-tama pastikan dulu kaki sama kaki nyambung semuanya ini ya. Setelah itu tempelkan ke bodi, nyambung nggak? Kalau ada kotak berarti rusak gulungan dalamnya. Setelah itu siapkan kabel seperti ini. Kalau nggak punya seperti ini ya bikin soket aja 3. Kita coba lagi. Oh ya teman-teman, subscribe dulu, like. Ini bekas mesin cuci teman-teman, kapasitornya, tapi masih bagus. Tapi ingat ini untuk darurat ya teman-teman ya, nggak seterusnya pakai ini untuk nyoba mesin. Kalau ingin tahu mesin ini bagus atau enggak, jalan hidup atau enggak gitu. Kalau untuk seterusnya tetap aja pakai relay ya, dan overload. Kita pisahkan ini dulu. Kita coba lagi. Nempel. Setelah strum masuk, mesin hidup, kita lepas. Udah ya. Bagaimana teman-teman? Siap untuk mencoba di rumah? Silahkan mencoba. Nah, saya rasa cukup sekian, dan jangan lupa sekali lagi subscribe dan like bila Anda suka teman-teman. Kalau perlu share ke teman-temannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.